Helo, Catrin Verrall ydw i, un o uwchreolwyr Cymwysterau, Cymwysterau Cymru, a dwi'n gweithio ar ein prosiect Cymwys ar gyfer y dyfodol. Bydd cyflwyno'r cwricwlwm newydd arloesol, eang a blaengar yn ddiweddarach eleni, yn garreg filltir bwysig iawn yng Nghymru o ran diwygio addysg. Dyn ni'n gwybod bod cymwysterau yn rhan bwysig o brofiad addysgol dysgwyr yn yr ysgol uwchradd, a dyn ni'n gwybod bod gan gymwysterau'r potensial i ddylanwadu'n sylweddol ar y ffordd mae'r cwricwlwm yn cael ei gyflwyno i ddysgwyr a'i profiadau ohono fo, yn enwedig ym mlynyddoedd 10 ac 11. O ganlyniad i hyn, da ni eisiau gymwysterau sy'n cael eu hastudio gan bobl ifanc 16 oed, er enghraifft tygau, ymwneud yn wirioneddol â fframwaith y cwricwlwm newydd a'i gefnogi. Da ni eisiau i'r cymwysterau yma hwyluso yn hytrach na chyfyngu a'r weithredu'r cwricwlwm mewn ysgolion. Felly mae'r rhaglen diwygio bresennol yn gyfle gwych i ail ystyried cymwysterau tegau yng nghyd-destun y cwricwlwm i Gymru. Er enghraifft, mewn perthynas â dibenion tegau, cynnwys tegau, a hefyd y ffordd mae cymwysterau tegau yn cael eu hasesu. Mae'r broses o ail feddwl tegau i gyd fynd â'r cwricwlwm newydd yn gymhleth. Mae yna lawer o ffactorau i'w hystyried wrth ddatblygu cymwysterau tegau newydd. Mae'r rhain yn cynnwys sut i gynllunio'r cymwysterau i sicrhau eu bod nhw'n hygyrch ac yn gynhwysol i ystod eang ac amrywiol iawn o ddysgwyr. Sut maen nhw'n sicrhau'r cydbwysedd cywir rhwng y wybodaeth, y sgiliau a'r profiadau sydd wedi eu hamlinellu yn fframwaith y cwricwlwm. Sut maen nhw'n gallu helpu dysgwyr i wireddu 4 diben y cwricwlwm newydd? Sut maen nhw'n gallu adlewyrchu hyblygrwydd y cwricwlwm newydd, tra'i bod nhw hefyd yn cynnal tegwch a chymaroldeb cenedlaethol ar draws ysgolion? Sut maen nhw'n gallu helpu dysgwyr i ddatblygu'r sgiliau sydd eu hangen ar gyfer bywyd, dysgu a gwaith mewn byd sy'n newid yn barhaus? Sut mae asesiadau cymwysterau yn gallu adlewyrchu'n llawn yr hyn sy'n wirioneddol bwysig o fewn pwnc, mewn ffyrdd perthnasol ac ymgysylltiol. Wrth gynllunio cymwysterau tegau newydd, mae angen sicrhau cydbwysedd gofalus rhwng pob un o'r ffactorau yma. Gyda hyn mewn golwg, mae gennym ni ddiddordeb mawr mewn clywed eich barn chi fel rhan o sgyrsiau'r rhwydwaith cenedlaethol a'r sut baswn ni'n gallu ail-ddychmygu'r cymwysterau fel tegau i gyd fynd â'r cwricwlwm i Gymru a chefnogi'r broses o'i weithredu.